Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. Nagaland Assembly polls boycott kasā NPO na withdraw sāhaira. Heingangli Multipurpose Rural Development Centre shommihaira. Chāchung ngateiteina state wui vang khokkha sākhavai CM Biren na kathonghaira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Johnson Shangshimre ina pāmidalei. Paobing meisā eina nganāngarumsa. NPO na Nagaland Assembly election li boycott sākasā chi khuishok haira. Eastern Nagaland People's Organization, NPO na thānda Eastern Nagaland wui vang state ngateihang eina Frontier Nagaland semmikhavai demand sārāshum haira. Poda khalei chi makhamiwui vang sorkarli maringkaphā phongshok sāda Eastern Nagaland na rākhara State Assembly polls li mazangmara da leikasāna. Kha aja honthang Centre na Eastern Nagaland shong Autonomous Council semmikhavai offer mihaira. NPO na Assembly election boycott kasā withdraw sākahai chi sorkarli shitkasang chitheiya da Union Home Minister Amit Shah na hānga. Shah na Twitter li kahāng, boycott kasā khuishok kahai chi NPO na democratic process li commitment khalei chitheiya da ningkashi phongshoka. NPO na boycott kasā withdraw sākahaiwui maramli kahāng long chi eina sorkarna mayākahaiwui alungli solution khuirāra kala chiwui ot chi election process wui thili vāzatnaora da tākahaina. Heingangli Multipurpose Rural Development Centre Hall CM na tharkat kāmihaira. Imphal East li khalei Heingang Kontha Makha Leikai Model Club pamli Multipurpose Rural Development Centre Hall kala building kathar tharchikat rānye chili Imphal East wui DC Khumanthem Taina Devi kala government officials kateila vāzanga. Chief Minister N Biren Singh na khamatuili state wui chāchur ngateiteitawui alungli ichichāshiwui mang phaningngarokda yangshi khangarok kharā sānghaira. State reisang haksang khavai khokkha sāda nganingran ranhaira da CM na kasatsanga. PM Modi na initiate kasā Ekta Bharat li kakatom chitheida CM na kahāng India hi okathuiwui pangshap kasinga ngalei ngachaili zanghaira. Politics khangareola yaruiwui vang phākhavai ningrin eina sāki kajina da Biren na hāngsanga. Biren na kahāng achālakha eina leikasā kaphung eina tampakwui relationship ringunglui ngasak khavai inclusive development khuikharāla yaruiwui kakatom khamiwui mangā eina ungkashokna. State wui alungli khalei chāchur ngateiteida achālakha eina chingri eina panrā kahai kaji hāngda ngatei khangarok haisālaga khokkha sāda pāng ngasinda pheikar khuikhavai Biren na kasatsanga. Yaruipanli nisharina sākazāwui maramla hāngsangda shimkhurli drugs addicts khaleinaobing mangathum mipamla mashungkhui ngasak khavai rehabilitation centres li khuivā khavai CM Biren na kazumsanga. Imphal West Konthoujamli semkahai Multipurpose Community Centre la CM na tharkat kāmihaira. All Tribal Film Development Corporation Manipur wui President Assurance Raikhan li kapang sanghaira. All Tribal Film Development Corporation Manipur wui General Election achahon tarik 4 thang Tribal Research Institute Conference Hall Imphal li khuikakāna. President ngaphamwui candidate kathumwui ngachaili Assurance Raikhan li kapang kakhuina. Raikhan na thānda phungva kateibingna 2025 eina tangda Manipur wui tribal film reisang khavai otpam ngathāmira. Kazip chili Manipur li khalei district ngateiteitawui eina tribal films kasembing, production houses, actors kala playback singers 60 lāngdana vāzanga. All Tribal Film Development Corporation Manipur hi 2014 kum haokaphok longna. Achahon thangwui election chili Churachandpur wui Lal Kaithel li General Secretary sāda kapang sanghaira. Pakistan wui former President retired General Pervez Musharraf okathui eina kānthuihaira. Zingkum 79 kāhaira kasā Pervez Musharraf Dubai arishang akhali ayam mathang thisangna. Former military ruler chi kazāda sanghairasāya da hānga. Pakistan Tehreek-e-Insaf wui kathāna Fawad Hussain na condolence mida kahāng, Pervez Musharraf na ot kasā ningrinli Pakistan ngaleili khare sāda haishon haithaida rāya da mawon sākahaiwui kakhanang phongshoka. Khwairamband Keithel Nupi Marupwui 40th Foundation Day aya Khwairamband Ima Keithelli mayonhaira. Foundation Day kazip chili CSOs mi nganingbing kala Khwairamband Ima Keithelwui member bingna mawon sākahai Khwairamband Keithelwui ava ngarāli floral tribute mida khayākashi phongshoka. Foundation kazip chili CSOs mi nganingbing kala Khwairamband Ima Keithelwui members bingna mawon sākahai Khwairamband Keithelwui ava ngarāli floral tribute mida khayākashi phongshoka. Kazip chili MLA Thangjam Arunkumar la vāzangda ana kahāng, socio-political issues runu lansin rinpong runu Khwairamband Keithelwui ava ngarāna ngaleiwui future ruikhamili sharuk khuiya da MLA china sokhangai phongshoka. Politics kala sorkarwui chuimeikap kaji ngapham khuida khalei ngalei hiwui naomayara naongarā tarākha Khwairamband Keithel ava ngarāwui naongarāna da MLA Arunkumar na hāngsanga. Mapung maphārang kaji naoshinaoli shakzā khami makhamayā sāda Assam sorkarna child marriage crackdown kasā shakchang haira. Kala khavak sorkarwui pheikar chili makhamayā shanao san shāshāna protest sāhaira. Achahon tarik 23 thang Chief Minister Himanta Biswa Sarmana ngavao kahai athishurda Assam government na child marriage li makhamayā statewide drive sāda zingkum 18 makakā naobingli shakazābingli Protection of Children from Sexual Offences Act kala Prohibition of Child Marriage Act wui azingli tukhuira da hāngmathin kahaina. Assam sorkarwui athishurda child marriage wui case 4074 kada register sāhaira. Shakzā khamili kazang sharva ava avābing zangda mi 8134 kadali accuse sāhaira. Kha sorkarwui otsak chili makhamayā chitheida Dhubri, Morigaon, South Salamara, Makachar wui shanao sanna police stations li protest pamchithei ngarok haira. Paona kahāng protest kasā shanao sanbing chi kachungava gahara ngarāli police na tukhui kahaina jiya. Gahara ngarāna ngalang pheida kathak shimkhur ngasāhaoda phatop zangkahai tharan shimkhur naongarāli thakmi khavai maleithuwa da complain sāya. Protest kasā leilala Sharmana kahāng child marriage crackdown kasā 2026 eina tangda sāvāra. Assamli child marriage hi ngasāmphalungra kaji hāngda kachikathā shi gaharana phatopli zanghaoda shimkhurli chotkahai leilala chiva sorkarna yangsangmipaiya da Sharmana hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Nagaland Assembly polls boycott kasā NPO na withdraw sāhaira. Heingangli Multipurpose Rural Development Centre shomihaira. Chāchur ngateiteidana state wui vang khokkha sākhavai CM Birenna kathong haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāranu.